mal temps, ni pour geler, ni pour froide matinée, ni pour nul autre rien n'est, ne partirait ma pensée d'amour que j'ai, car trop les aimer de cœur si vrai. Valara. Dame, en la votre maîtrise, et mis mon corps et ma vie, pour Dieu ne m'oxyez mis, là où fin cœur s'humilie, doit-on trouver aide et courtoisie pour conforter Valara. Ma belle, très douce amie, vous oses nommer, ont connu envie d'autrui aimer. Valara. Ribaud, or êtes-vous à point? Les arbres dépouillent leurs branches, et vous n'avez de robe point si on aurait froid à vos hanches. Quel vous fut sort les pourpoints et les surcots fourrés la manche. Vous allez en été si joint, et en hiver allez si cranche. Votre soulier l'on métier loin, vous faites de vos talons planches, les noires mouches vous ont point, or vous repointeront les blanches. Pour plus donner de réconfort à ceux qui me haient de mort, telle femme est prise, que nul fort moi n'aime ni prise. Et c'était pauvre et entreprise quand je la pris. À si mariage de prix, qu'or suis pauvre et entrepris aussi comme elle. Et si n'est pas jante ni belle, 50 ans a en sécuelle, c'est maigre et sèche, je n'ai pas peur qu'elle me trèche. Depuis que fut né en la crèche Dieu de Marie, ne fumait telle épouserie. Si Dieu est fait courounir, que bien s'en venge. Or me convient frotter aux langes, je ne doute privé ni étrange que rien il m'emble. N'est pas bûche de chêne ensemble. Quand j'y suis, si à fou et tremble, n'est-ce assez? Mon pot est brisé et cassé, et j'ai tous mes bons jours passés pour ma peau verte. Jeanne sera ma porte ouverte, car ma maison est trop déserte et pauvre et gâte. Souvent ni âne, ni pain, ni pâte. Ne me blâmez si ne me hâte d'aller arrière, que Jeanne y aurait belle chère. L'on n'a pas ma venue chère si je n'apporte. C'est ce qui plus me déconforte, que je n'ose entrer en ma porte à vide main. Savez comment je me démains. L'espérance de lendemain, ce sont mes fêtes.
laissez m'étuer le rimoyer, car je me dois moult émeiller, quand tenu les si longuement. Bien me doit le cœur larmoyer, qu'on que ne me peut amoyer à Dieu servir parfaitement. Ah, j'ai mis mon entendement en jeu et en ébattement, qu'un ne daignait n'est psaumoyer. Si pour moi n'est au jugement celle où Dieu prit à d'ombrement, mal marché pris au pomoyer. J'ai fait au corps sa volonté, j'ai fait rime et j'ai chanté sur les uns pour aux autres plaire, dont l'ennemi m'a enchanté et m'a mise en orphanté pour mener à félon repère. Si celle en qui tout bien réclaire ne prend en cure mon affaire, de mal rente m'a renté mon cœur, ou tant de contraire. Physicien, n'apothicaire ne me peuvent donner santé. Je sais une physicienne, que à Lyon ni à Vienne, ni tant comme le siècle dure, n'a si bonne chirurgienne, n'est plaie tant soit ancienne, qu'elle ne nettoie et cure, puis qu'elle y veut mettre sa cure. Et les purgea de vie obscure la bénédite égyptienne, à Dieu la rendit nette et pure, si comme c'est vrai, si prenne en cure ma lasse d'âme chrétienne. Je ne vois ami, n'ami, ni personne qui bien dit toute liesse défaut. Tout cœur ont pris par assaut tristesse et mélancolie. Aujourd'hui n'est âme lie, on ne chante n'est banni, chacun cuit d'avoir défaut. L'un en a sur l'autre envie et médit par jonglerie toute loyauté, défaut. Honneur, amour, courtoisie, pitié, largesse et pérille. Mais convoitise est en haut qui fait de chacun verso dont joie est anéantie. Je ne vois ami, n'ami, trop règne dolente vie. Cet âge ne durera mis, car d'honneur à nul ne chaud. Connaissance est endormie, vaillance n'est à demi connue, ni mise en haut, loyauté, sens, prud'homie, ni bonté, n'est remérie. On lève ce qui ne vaut, et ainsi tout perdre faux par non-sens et par folie. Je ne vois ami, n'ami. Bon an, bonjour et bonne étrenne, madame,
vous soit lui donné au commencement de l'année, comme un amour très souveraine et la plus belle qui soit née. Bon an, bonjour et bonne étrenne, madame, vous soit lui donné. De mon cœur et corps vous étrenne, tout vous donne à cette journée. Et pour être mieux étraîné, bon an, bonjour et bonne étrenne, madame, vous soit lui donné au commencement de l'année. De toutes fleurs et de tout fruit en mon verger for une seule Solette suis et Solette veut être. Solette m'a mon doux ami laissé. Solette suis. Sans compagnon ni maître, Solette suis. Dolente et courroucée, Solette suis en langueur mais aisée. Solette suis plus que nul égaré. Solette suis sans amis demeuré. Solette suis à huit ou à fenêtre. Solette suis en un anglais mussé. Solette suis pour moi de pleurs repaître. Solette suis dolente ou apaisée. Solette suis rien n'est quittant messieurs. Solette suis en ma chambre enserrée. Solette suis sans amis demeuré. Solette suis partout et en tout être. Solette suis où je vais, où je sieds. Solette suis plus qu'autre rien terrestre. Solette suis de chacun délaissé. Solette suis durement abaissé. Solette suis
souvent tout éploré. Soleil te suit, sans amis demeuré. Prince, or est ma douleur commencée, Soleil te suit. De tout deuil menacé, Soleil te suit. Plus teinte que morée, Soleil te suit, sans amis demeuré. Le temps a laissé son manteau de vent, de froidure et de pluie, et s'est vêtu de broderies, de soleil rayant, clair et beau. Il n'y a bête ni oiseau quand son jargon ne chante ou crie. Le temps a laissé son manteau de vent, de froidure et de pluie. Rivières, fontaines et ruisseaux portent en livrée jolie, gouttes d'argent, d'orfèvrerie. Chacun s'habille de nouveau. Le temps a laissé son manteau. En faites-vous doute? Point ne le devez, vu que vous savez ma pensée toute. Quand mon cœur s'y boute et vôtre l'avez, en faites-vous doute? Point ne le devez. Danger nous écoute, su, tôt achevé, ma foi recevez, Jeanne sera route. En faites-vous doute? En verrai-je jamais la fin de vos œuvres, mélancolie? Quand au soir de vous me délie, vous me rattachez au matin. J'aimasse mieux autre voisin que vous qui si fort me guérit. En verrai-je jamais la fin de vos œuvres, mélancolie? Vers moi venez en larcin et me robez plaisance lit. Suis-je destiné en ma vie d'être toujours en tel lutin? En verrai-je jamais la fin? Las, mort, qui t'a fait si hardi de prendre la noble princesse qui était mon confort, ma vie, mon bien, mon plaisir, ma richesse? Puisque tu as pris ma maîtresse, prends-moi aussi son serviteur, car j'aime mieux prochainement mourir que languir en tourment, en peine, soucis et douleur. Las, de tout biens étaient garnis et en droite fleur de jeunesse. Je prie à Dieu qu'il te maudit, fausse mort, pleine de rudesse. Si prise l'eusses en vieillesse, ce ne fut pas si grand rigueur, mais prise-la hâtivement, et m'a laissé piteusement en peine, soucis et douleur. Las, je suis seul, sans compagnie. Adieu, madame, ma liesse. Or est notre amour départi. Non, pourtant, je vous fais promesse que, de prières à largesse, morte vous servirez de cœur sans oublier aucunement, et vous regretterez souvent en peine, soucis et douleur. Dieu, surtout souverain Seigneur, ordonnez par grâce et douceur de l'âme d'elle tellement qu'elle ne soit pas longuement en peine, soucis et douleur. Mon cœur peureux, mais des yeux me font rire. C'est pour ça, mon doux
qu'Alexandre régna. Un homme nommé Diomédée, devant lui on lui amena, engrillonné pousseux et dais comme un larron, car il fut des écumeurs que voyions courir. Si fut mis devant ce cadet pour être jugé à mourir. L'empereur s'y la raisonna. Pourquoi es-tu larron en mer? L'autre réponse lui donna. Pourquoi larron me fait nommer? Pour ceux qu'on me voit écumer en une petite fuste, si comme toi me pusse armer, comme toi, empereur, je fusse. Quand l'empereur eut remiré de Diomédès tout le dit, ta fortune, je te muerai mauvaise en bonne. Si lui dit. Si, fit-il. Onc, mais ne méfie à personne, mais fut vrai homme. Valère pour vrai le beau dit, qui fut nommé le grand à Rome. Si Dieu m'eût donné rencontrer un autre piteux Alexandre, qui m'eût fait en bonheur entrer, et l'or qui m'eût vu condescendre à mal, être rare et mis en cendre, jugé me fût-ce de ma voix. Nécessité fait Jean méprendre, et faim saillir le loup du bois. Je plains le temps de ma jeunesse, auquel j'ai plus qu'autre galé, jusqu'à l'entrée de vieillesse, qui son partement m'a scellé. Il ne s'en est à pied allé, n'a cheval. Hélas, commandons. Soudainement s'en est volé, et ne m'a laissé quelque don. Allez, s'en est, et je demeure, pauvre de sens et de savoir, triste, failli, plus noir que meurt, qui n'est sens, rente, ni avoir. Des miens, le moindre, je dis voir, de me désavouer s'avance, oubliant naturel devoir, par faute d'un peu de chevance. Et Dieu, si j'eusse étudié au temps de ma jeunesse folle, et à bonne mœur dédié, j'eusse maison et couche molle. Mais quoi? Je fuyais l'école comme fait le mauvais enfant. En écrivant cette parole, à peu que le cœur ne me fend. Mes jours s'en sont allés errants comme, dit Job, d'une touaille font les filets, quand tisserand en son poing tient ardente paille. Lors, s'il y a nul bout qui saille, soudainement il le ravit. Si ne crains plus que rien m'assaille, car à la mort tout s'assouvit. Où sont les gracieux galants que je suivais au temps jadis, si bien chantants, si bien parlants, si plaisants en fait et en dit? Les aucuns sont morts et roidis, d'eux n'est-il plus rien maintenant? Repos et en paradis, et Dieu sauve le demeurant. Et les autres sont devenus, Dieu merci, grands seigneurs et maîtres. Les autres mendient tout nus et pain ne voient qu'aux fenêtres. Les autres sont entrés en cloître de Célestins et de Chartreux, bottés, ousés, tel pécheur doit être.
Voilà l'état divers d'entre eux. Je connais que pauvres et riches, sages et fous, prêtres et laids, nobles, vilains, larges et chiches, petits et grands, et beaux et laids, dames à rebrasser collets, de quelconque condition, portant atours et bourrelets, morts saisis, sans exception, et meurt Paris ou Hélène. Quiconque meurt, meurt à douleur telle qu'il perd vent et haleine. Son fiel se crève sur son cœur. Puis sue, Dieu sait quelle sueur. Et n'est qui de ces mots l'allège, car enfant n'a frère ni sœur qui lors voulut être son plége. Dites-moi où, dans quel pays est Flora, la belle romaine, Archipiada ni Thaïs, qui fut sa cousine germaine, Écho, parlant quand bruit on mène de sur rivière ou sur étang, qui beauté eut, trop plus qu'humaine. Mais où sont les neiges d'antan? Où est la très chaste Héloïse, pour qui fut châtié, puis moine, Pierre et Bayard à Saint-Denis? Pour son amour eut cette Essoine. Semblablement, où est la reine qui commanda que Buridan fût jeté en un sac en Seine? Mais où sont les neiges d'antan? La reine blanche comme lys, qui chantait à voix de sirène, Berthe au grand pied, Béatrice, Alice, Arambourgis qui tint le Maine, et Jeanne, la bonne Lorraine, qu'Anglais brûlèrent à Rouen. Où sont-ils? Où, Vierge souveraine? Mais où sont les neiges d'antan? Prince, n'enquérez de semaines où elles sont, ni de 7 ans, que ce refrain ne vous remène. Mais où sont les neiges d'antan? Mort, j'appelle de ta rigueur, qui m'a ma maîtresse ravie, et n'est pas encore assouvie, si tu ne me tiens en langueur. Onc puis n'eut force ni vigueur, mais que te nuisait-elle en vie? Mort, deux étions, et n'avions qu'un cœur. S'il est mort, fort c'est que des vies. Voir, ou que je vive sans vie, comme les images par cœur. Mort. Dame du ciel, régente terrienne, emporière des infernaux palus, recevez-moi, votre humble chrétienne, que comprise soit entre vos élus, ce nonobstant qu'on que rien ne valut. Les biens de vous, madame, et ma maîtresse, sont trop plus grands que ne suis pécheresse, sans lesquels bien âme ne peut mérir, n'avoir les cieux. Je n'en suis jangleresse, en cette fois je veux vivre et mourir. À votre fils, dites que je suis sienne,
de lui soient mes péchés abolis. Pardonnez-moi, comme à l'égyptienne, ou comme il fit au clerc Théophilus, lequel par vous fut quitte et absolu, combien qu'il eût au diable fait promesse. Préservez-moi que ne fasse jamais vierge, portant sans rompure en courir le sacrement qu'on célèbre à la messe. En cette foi, je veux vivre et mourir. Femme je suis, pauvrette et ancienne, qui rien ne sait, on que l'être ne lut. Ô moutier, voix, dont suis paroissienne, paradis peint, où sont harpes et luttes, et un enfer, où damnés sont doulus. L'un me fait peur, l'autre joie, et liesse, la joie à voir me fait, haute déesse, à qui pécheurs doivent tous recourir, comblés de foi, sans feinte ni paresse. En cette foi, je veux vivre et mourir. Vous portâtes, digne Vierge, princesse, Jésus régnant, qui n'a ni fin ni cesse, le Tout-Puissant, prenant notre faiblesse, laissa les cieux et nous vint secourir, offrit à mort sa très chère jeunesse. Notre Seigneur tel est, tel le confesse. En cette foi, je veux vivre et mourir. Épitaphe. Si gît et dort en ce solier, qu'amour oxyde son rayon, un pauvre petit écolier, qui fut nommé François Villon. Oncle de terre nu sillon, il donne à tout, chacun le sait, table, tréteau, pain, corbeillon. Galant, dites en ce verset, repos éternel donne asile, cire et clarté perpétuelle, qui vaillant, plat, ni écuelle, n'eut onque d'un brin de persil. Il fut ras, chef, barbe et sourcils, comme un navet qu'on rase ou pèle. Repos éternel donne asile. Rigueur le transmit en exil et lui frappa au cul l'appel, nonobstant qu'il dit j'en appelle, qui n'est pas terme trop subtil. Repos éternel donne asile. Frères humains, qui après nous vivez, n'ayez les cœurs contre nous endurcis, car si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous merci. Vous nous voyez si attachés, 5, 6, quand de la chair que trop avons nourrie, elle est pieds ça dévorée et pourrie, et nous les os devenons cendre et poudre. De notre mal personne ne s'en rit, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre.
Si vous clamons frères, pas n'en devez avoir dédain, quoique fûmes oxy par justice. Toutefois, vous savez que tous hommes n'ont pas bon sens rassis. Excusez-nous, puisque sommes transis envers le Fils de la Vierge Marie, que sa grâce ne soit pour nous tarie. Nous préservant de l'infernale foudre, nous sommes morts. Amenez-nous à rire. Mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. La pluie nous a bués et lavés, et le soleil desséchés et noircis. Pire, corbeaux nous ont les yeux cavés, et arraché la barbe et les sourcils. Jamais, nul temps, nous ne sommes assis, puis ça, puis là. Comme le vent varie, à son plaisir sans cesser nous charrie. Plus becquetés d'oiseaux que des accoudres, ne soyez donc de notre confrérie. Mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Prince Jésus, qui sur tous a maîtrise, garde qu'enfer n'ait de nous seigneurie. À lui, n'ayons que faire, ni que soudre. Homme, ici, n'a point de moquerie. Mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre.